No jeszcze nie. Jeszcze Martynka tańczy. Tańczymy. Martyna, siadaj, tańczymy ładnie, no. Ja i dam ten, tylko jak będzie zachodziła, to mi powiesz. Znalazłem ten klocek, co został w tym. Może się będzie bawił, a ten klocek, to autko mam w tym. No. No, ale jak będzie wychodziła, no to już tak może, żeby przetrzymać. Tam będę za nim gonił, ludzie są, ścisk jest. Niech się leczymy. Cztery godziny to już 4:40. No. W ogóle, teraz w ogóle nie wieje. A w tamtą stronę jak my jechali, to aż wiało, aż było super właśnie. Było. Temperatura, ja wiem, gdzieś 17 była w wagonie, a teraz jaroci. Miasto z historią, nie? W latach 80, nie? Punkomanie ruch. 90 jeszcze, nie wiem czy teraz jeszcze. No, jedziemy, popatrz jaka lokomotywa stała, ty patrzysz, hi, no hi. No, patrzymy, nie wolno tam Martynka, nie wolno, tam pani siedzi, popatrzcie. Jest ładne. Jedziemy. W środku drogi. Za chwilę będziemy. Już za połową to już będzie. Do której to? Do trzeciej? Ponad 2 godziny. Ponad 2 godziny. Mamy szczęście, że jest tak luźno. To jest to, że jak my tam jechali, było zimniej, było fajnie, ale nas 8 siedziało. Nie były przystanki, że nas 8 siedziało. Kto wyszedł, to się dosiadł. Ludzie jechali na długi weekend, wcześniej nie. Nie. A ty no siadaj. Nie, siadaj. Nie ma żadnego wstawania, nie. To jest zaraz.
potem będziesz cała brudna. Nie wolno. Oglądaj ładnie. Obok się. O. Tak ci powiem, no. Ładnie. Na zwykły czas. Martyna, nie wychodź. Tam nie wolno. Chodź. Chodź, tu. Tu. Nie wolno. No to for. No my jeszcze trochę. No, ale ci powiem, że to jest dziwne, że no, nie ma tam jak przyspieszyć, bo zwykły jedzie godzinę, a ten jedzie 50 minut. No, chyba tak samo jedzie, może tam się nie może napędzić, tylko po prostu to mu daje, że nie zatrzymuje się na tych mniejszych stacjach. Tylko ma Pszczynę, Tychy, no i Czechowice. No. 50 minut to jest dużo. Znaczy, my mamy taką linię, że jeszcze jedzie w godzinę jedzie 28 km. Sypomy. 30 na godzinę chyba najszybciej tam jedzie. Na Andryw. To masz na Kraków. My musielibyśmy się przesiąść z Bielska na Kraków, nie? Ale akurat żeśmy sobie załatwili transport, ojciec po mnie podjedzie, no to nam się udało. W pociągu jest fajnie, na urlop, dużo pieniędzy, bez bagażu, bez dzieci, to można jechać. I w klimatyzacji. Dzisiaj żeśmy to odczuli. Martyna, chodź, bo pan chce przyjść, chodź, tu, tu, no chodź, tu, nie wolno, bo pan szedł, tu. Nie wolno tu panice, przepraszamy. Chodź tu. Tutaj się patrzy.
Katowicach się przepina z tyłu na przód. Gdzieś tu by też stał normalnie. Za 24. No jeszcze nie. To ma 3 stacje. Nie, jeszcze nie. A jedziesz się. Co? Coś chce. To położyli. Zaraz. A tu już do prawie dojeżdżamy, już góry. Śmieszyło. A i to nasze loże przez 6 godzin. Z drugiej też paczka jaki, ale taki gorszy. Super gorszy. Wysepka. Patrz, tak blisko. Na przykład. I no, na buzi i już. Także dojeżdżamy, już widać. I żeby nie chipsowała, nie liczne. No i torba się rozwaliła i wszystko, i tyle rzeczy. I na razie koniec relacji, już chyba ostatnia. Na razie. No dojeżdżamy, a potem trzeba pakować wszystko i już. Do domu, nie? Przejechali domek do domu. A tu są, widzisz, patrz jakie fajne, malutkie domki. Jedziemy normalnie. Jedziemy do domu. Pekła mi to budowa, nie? Takie przyczepienie.